Horasma dihita saluhutna. Adorang sota mulai parminggota. Tapahohoma, taparadima rohata nang pikirata, martang yang bi mahita. Amin. Horas madihita saluhut na ruas ni huria ni tuhata na hinaholongan. Selamat hari Minggu madihamu, huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Sadario masuk mahita tu minggu estomihi. Hata ni debata maddok di 2 Korintus 4 ayat 6. Tapuji ma debata alanunga dilehon anakna nasasadai Tuhan Yesus Kristus napaluaho kita sia dosa dohot hamatean. Alani dang pola mabiar behita ala debatado partano batoa dohot pangodiata maredema hita. Oh Jesus, Tuhan kami, sertakan kami, hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Tung behama pamolusu disaluhut denggan ni uhum ni Jehovah tuau, surdukono kudo panginum parhatuao tugijang, jala pa jowo kudo goarni Jehovah. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan Yesus amani saluhut para sirohaon, nunga ditatap ho hami bang somon, aidang majua ho mangalehon anak muna sasadai, Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardosa, asa taonon na haleao dohot siak ni bagi, sahat rodi hau na pinarsilang, saitu pahi hami marhite-hite asini roham, asa margogo hami jala marbenget ni roha songon anak haholongan ni rohami. Dia kasih taonon, asa marsangap goarmu dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus, dohot todi parbadia marhite-hite hami. Amen. Alani ho
Tangihon hamuma patik ni debata, nanyenet sian patik paduahod dohot lapatanna. Patik paduahon, dang jadi ganaomu jaladang jadi sumanomu, manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yanggo tungga besi sobaon manang sioloan. Dia do lapatan ni odo. Iko dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asadang jadi iba marsoba tu sobaon, manang tu gana-ganaan, mangido hanguluan siani. Jaladang jadi oloan begu, manang ulpuhan ni hadatuon. Jaladang jadi pos roha di ugasan homitan. Ima sahat ni patik ni debata, atong rap mangidogogo mahita tu debata lau mangulahon na hobar tu patiki. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na honbar tu patikmi. Amen. Tato poti madosata nagodangi tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargogo nasohatu dosan jala amanami. Hujau hami dogoar muda badiai. Ala natar gogot hami marningot dosa nami. Sai marasini roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus. Anak ni debata nagabe jolma alani hami. Namate jalana hehe sian namate, nama naik tu banua gijang doho mangodihon hami, asi roham dihami, say patotong madihami roha hamulateo tuho, otod di parbadia, pangapul di namar sakroha. Pamalum masaluhut na bernit binahen ni dosa nami, roh maho mangingani hami, asa marlas ni roha hami, mangulahon lomo ni roham, hodo parhitean ni nasa asin ni roha, sayunang tulak kami, say tangihon mahami ho ale debata ama anak doho todi parbadia. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Roma hamutuau asa mangulu todi muna ninna Tuhan Jehovah. Tungsura rara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Botardo bahenoku songon itak, nang perara songon abit hasuba, gabe songon hapas do muse, hasangapon ma di debata na digijang.
Amin. Hatani debata nagabe turpuk epistel di mengguta sadarion, imana tersurat di 2 Raja-Raja 2, mamuka masian ayat sada sahat rodi ayat 12, tajahama marsikat soring. Dungi ujunaeng alapon ni Jehoba si Elia tuban wagijang marhitesian haba-haba, mardalam ma si Elia rapdohot si Elisa sian Gilgal. Dungi di dok si Elia mama dok si Elisa, ua tinggal di Son Maho, ainunga disuruh Jehoba au lau tu Betel. Alai nina si Elisa ma, songon si tongna mangolu Jehoba, mangolu dohot hosam, na sotupa tadi kono kuho, jadi raptuat mana sida tu Betel. Dungi ruarma si seani panurirang, akkana di Betel, madapoton si Elisa. Didok nasida matuibana, atehe diboto hodo nanaing buanon ni Jehoba tua Musa darion sial labungmu, dungi ninna ibana ma, au penunga huboto sip mahamu. Dungi ninna si Elia muse tu ibana, ua tinggal di Son Maho ale Elisa, ainunga disuruh Jehoba au tu Jericho, alai nina si Elisa ma, songon si tongna mangolu Jehoba, mangolu songon hosam, na sotupa tadi kono kuho, jadi rap sahat mana sida tu Jericho. Dungi Roma sisian ni panurirang, akan di Jericho madapoton si Elisa, ninna nasida matuibana, atehe diboto hodo nanaing buanon ni Jehoba tua Musa darion sial labungmu, dungi ninna ibana ma, aupe nunga huboto sip mahamu. Dungi nina si Elia muse tu ibana, ua tinggal di Son Maho, ainunga disuruh Jehoba au tu Jordan, alai nina si Elisa ma, songon si tongna mangolu Jehoba, mangolu dohot hosam, na sotupa tadi kono kuho, jadi ramardalan manasi dana 2. Alai 50 halak sian akasisean ni panurirang mardalani huhut jongjong maddaudau, na 2 panurirangi pe jongjong do di topi ni Jordan. Dungi dibuat si Elia masape-sapena, disorpi mai jala gibas sontuaek, jadi tolak mai tu jaya dulu, laos ditarik pada nasida na 2 mai mardala dina mahiang.
Jadi dung tari parnasida ninna si Elia matu si Elisa. Harupangido masianau manang ahalomoni roham bahenok kutuho. Tagan soro dope na mga lapau siya labungmu. Dungi ninna si Elisa ma. Ikon silopi dua niyan siya todim songgop tuau. Dungi nina si Elia ma. Nadok si tutudo niyan pangidomi. Alay molo di idaho au tarbuan siya nilambungmu. Saya nasonggop do songoni tuho. Ay molo si doamu dang songgop. Jadi adorang mardala do penasida huhut makatai. Ida ma Roma sada hureta api dohot akka hoda api manirang nasida na dua. Manaik tu banuagit jang ma ia si Elia marhite sian haba-haba. Alay ida si Elisa songoni jauh maibana. O damang-damang huretan Israel dot akajolma parsidulan na doho. Dungi dang bedi ida ibana. Laos dibuat maulos na jala diribahi bola dua. Ima sahatna martua doakan na tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Tidak ko mahaporsiaw tay, songon na hinatidak ko ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Ao porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatudosan, natumo palangit dohotano. Ao porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siya todi parbadia andorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang na tuat tuban watoru dung ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani. Di sima ibana pay mamulak sogot tutanoon, manghumi halak na mangulu dohot na mate. Ao porsea ditodi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasesan ni dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amen. Shalom. Shalom. Horas mahita na pungu di bagasan manugoton. Mingguta di minggu tanggal 14 Februari 2021, ima minggu estomihi. Topik minggu di bagasan sadarion, ima naposo ni debata nasatia. Tikting namar ragam. Nomor sada tabereng ma torop nama dohoti parmingguon. Nomor dua parmingguon huria new normal. Di minggu tanggal 21 Februari 2021. Di patu pahuriata do parmingguon songon nasomal
ima pukul 8.30, 1 pukul 7.30 wib, ima na didohoti wek Bethesda dohot wek ek Saudi. Dipatu pado live streaming tu jemaat na sebuah marpungu tu gereja alani situasi kesehatan nuaeng. Na mangihut pukul 10.30, 1 pukul 11.30 wib, ima minggu siang nama dohoti wek Maranatha dohot wek Estomihi. Nomor 3 pertanyaan wek di hari Rabu tanggal 17 Februari 2021 patu pauni huriatta do pertanyaan wek masuk pukul 10 siang wib maringanan di bagas joroon jala di patu pado live streaming turuas ni huria na sebuah mat dohoti pertanyaan ini ala protokol kesehatan. Nomor 4 PHD Manak Patanakon Hatani Debata hari Kamis tanggal 10 Februari 2021 pukul 10 pitu wib patu pauni huriat tama PHD dohot PAI na di huriat tahun songon nasomal jala taingok ma asa toktong marhite-hite protokol kesehatan. Nomor 5 pilihan diakonia tanggal 21 Februari 2021 nanang ro patu pahon ni huriatta do papungu pilihan amplop bahen dana diakoni sosial huriatta alani i asa tabuak ma amplop diakoni di pitu utama gerejaon sadarion mulo tabereng di tikting setiap minggu adong do disi pilihan diakoni 3% siang pilihan hari ima minggu pagi do minggu siang asa manabay akan ho partusi pilihan diakoni talmubi mari namasa saunarion. Namangihut nomor 6 Sinode Distrik di hari Kamis tanggal 10 Februari 2021 atau pauni huriatta do Sinode Distrik makatai program anggara tu 2021 mulai pukul 8 wib 1 na selesai manang sipul jala sude HKBP Ulaya 2 Kalbar mangihut tomarhite aplikasi JOM asa tabuam ma ditangyakta mardalan ima Sinode Distriki. Nomor 7 Majelis dohot ruas ni huria pasahaton selamat merayakan hari ulang tahun kelahiran dohot pernikahan turuas ni huriatta na berulang tahun di mingguon ima mulai tanggal 14 Februari 1 tanggal 20 Februari 2021 Nats pembimbing Sada Korintus Sada Ayasia tajahame di bagas tabe namangihut adong perbaikan songon goar dison perbaikan goar dina berulang tahun pernikahan ima amang monang Victor Sinaga dohot inang Maria Borunenggolan tikting parhepengon adong mesti perbaikan ala salah edit. Jadi pangulani huria minta maaf sebesar-besarnya jala marpamuati marohata meladong salah edit diaka tikting namasa di mingguta saminggon asa tok tu minggu naro boy mardala doho denggan ima san wek stomihi keluarga Sinaga inangi bur pasaribu doh keluarga A Sinaga inangi Boristopul ima songon perbaikan di parhepengon songon goar muladong perbaikan diaka bilangan ni hepeng di pasahak matok tu perhalado asa di perbaiki jala saka na hobartusi asa boy doh salduan doh denggan bilangan na songoni ma tik-tik pakubasion doh parhepengon ni huriatta bisa minggon doh akan naik sehubasa tu minggu naroon maulaya teriak katangiang partisipasi dukungan di studi program huria sari tupahi tuhanima nasa pikiran gogo doh pak bahenata tu huriana ganuk mahita manangyakon nasa pakubasion ni huria tu mingguon asa ture mardalan bain sangap digoreng tu hatta maulaya tema dihita salhutna.
ni debata na sumurung sian saluhud na roha ima na mangaramoti roha ng pikiran munabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Oras madihita saluhud na hata ni Tuhata ujahan jamita di minggu sadarion tersurat ma di 2 Korin biduopat ayat sada ro di ayat napaonopon ujama dihita songonomma didok disi ope ala nang hujalo hami tohonanon sian pangasina di hami dang marnaluja hami sadok hutulakon hamido akka nabuni akka sihailahonon aidang marakal hami jaladang merlauk hubain hami hata ni debata hasitonganido hu papatar hami gabe jongjong hami tadaun ni rohani saluhudna jolma diadopan ni debata jala molotung tertutup barita nauli na hujami tahun hami dia kanalau magodoi tertutup ai dipapitung debata ni portibiodo pikiran ni aka na soporsea asa unang nasida dipatiur sodang ni barita nauli nataringot tu hasangapon ni Kristus natardok suman ni debata aindada diri nami hujami tahun hami Kristus Jesusido pabuai bana Tuhan alai na posomuna dohami alani Yesus ai debata nama dokon marsinodang hati uroni sian haholomoni ibana do patiurhon rohanami pabisar perbinotoan dinasangap ni debata na dibagasan bohini Kristusi olak nido sah ni turpukta damang dainang nanihulungan ni Tuhata do aka napo sebulung di bagasan parsaoran di tikyon hata ni Tuhata ima marharoroan di hamaulon namasa diadupi aka perbarita nauli moido haroroni maneng aka pangabati ro sian halak Kristen nanihobasan nai boido pangabati ro sian dirina sadiri boido nang pangabati ro sian naso makalomohon hata ni debata di portibion. Jadi turpuk tahun tabereng madisi Korin ima sada huta mula secara harafiah arti ni Korin adalah batu yang keras, batu keras. Alaniaha huta Korin ima nadihaliangi batu karang. Jala di atas ni batu karangi adong dataran. Jala di atas ni ima disada bangunan dibangun laho memilih dewa dewi maneng debatani sileban digijang ni hutai. Jadi memang hutai daking digambarhon songon sada huta
ima jolma na di bagasan hahorason ni roha keras pikiran na pe songoni dihutai ganup tiki ganup arido masa hajahaton dihutai ganup ari ganup tiki do masa ima pembunuhan perbada-badaun perselisihan. Jadi terkenal do hutai sada huta dang holan nabatu na keras alai do jolmana jolma na koras. Mana yang orang-orang yang keras pikiranna dohot rohana pe. Jadi turpuk tom marharoruan sian situasi i jala halak Kristen pe di hati hai miando diinganani jala sangat pesat perkembanganna dung masa kerajaan-kerajaan berikutnya alai toktong do masa dinasida roha nakorasi pikiran najahati nang pe masuk ibana didokon identitas na halak Kristen. Selu buat-buat do hagiyok ni daging na robi'i tu haporsion na di Yesus Kristus. Jadi dibuat-buat do hakorason ni pikiran na, dibuat-buat do kekerasan ni rohana, laho mengadupi namasa di hasianganon. Ido ubahin masa sada pembelaan ima di Apostol Paulus marhite-hite turpuk tahun melalui khotbah ido ibana ma marhite surat naon ope ala naung hujalwahami tohonan sian pangasina dihami dang marnalu zahami. Walaupun dia ditolak dalam pemberitaan firman Tuhan, Paulus madokon saya tidak akan pernah mundur. Karena Tuhan yang memberi ulaun panggilan tohonan tuibana. Jadi Tuhan yang mampu menguatkan dia melakukannya. Molo soi BGP, molo soi tangihope, terus dua marjamita nebana. Terus dua mabaritahon barita nauli, dang marnaloza au. Itu artinya sada sikap ni pertohonan maneng sahalak naung porsea tu Tuhan Yesus, hidupnya tidak akan pernah mundur melakukan panggilan Tuhan di tengah-tengah ni ngolunaon. Unang olo hita gabi madili hala ni akah situasi kondisi lau mabaritahon barita hadengganon barita nauli. Kudang dos songoni gabi madili gabi losok gabi soro laho pasanga goar ni debata ala namasa di tengah-tengah ni ngoluna ala penolakan di tengah-tengah ni parsauranna aidang dipakulingi dong tubuh kiau hola sahat dang nalau biau tu sisa linai hina ala sui pakulingi bui do masai Eropa iba tu pestanai yudang dunia ni ba alai dang iba kulingi lau so disapa iba habe narodo imana sa Jakarta habe iba dong atubu na ison na idapoton lau so iba kulingi iba dak si ulau be mengaradoti ulau ni aka naro enak jadi gabe sumurut ibana menghulahon na denggan alani tantangan dipangido turpuk tahun saunari tu hita unang sumurut unang madele molo masa pe aka na masa di tonga-tonga ni ngulukta
Apalagi manuang masa pandemi ate. Sudidu hita merhasu saun alani pandemion. Marhosa pe hita gebi tanggung-tanggung alani maskeron. Apalagi mado akana asing muse. Buido di ekonomi. Buido di akka cita-cita niya kaya nakon. Do akalan na asing nai. Marsikola dana. Dang maksimal be marsiajar dana hon. Hape suadong hepeng. Lau mabahin mana les pripak. Gawi pergumulan ma dongan adong hepeng na mabahen pripa yanak kon na gawi daw matinggal yanak kon nai alani pandemion alani situasi na masa nuaing. Jadi didokon tuksongoni penamasa masa pe hamolon di tonga-tonga ni ngoluta mabaritaon barita nauli anggoto honani pajuo ni ganup hita halak Kristen unang mahita gabi mandili alay tetap mahita semangat. Dina mahingo mo siya sadok hutulakon hamido akan nabuni. Jadi orang-orang yang percaya kepada Tuhan Yesus Kristus sebagai naungizo mabaritahon barita nauli hita sudi na pungon na yang dison dang holang padita dang holang situa parjamita sudi do hita marjamita sudi do hita mabaritahon barita nauli di jauh hod dison ikon tatula do na marbuni-buni ikon tatula do na marsibuni-buni. Jadi ketika kita mangula di ulata si ganupari sotung marsibuni-buni hita mangulai sian adupan ni debata. Sotung lupa hita pasahatoni tu debata. Aka ulautai. Apalagi melakukan kecurangan di tengah-tengah ni. Alam penilaian ni halak korin di hati hai Paulus melakukan kecurangan dalam memberitakan firman Tuhan. Asamamora doi mana inna. Asamangan doi mana inna. Dia melakukan firman Tuhan, memberitakan berita nauli asamamora. Itu salah. Ngapasti salah. Jala disok may dok si Paulus sadok hutulak kun hami do akan namar buni-buni. Angka si haila honoton namambahen maila dang marakal hami naibana jaladang marlauk hubain hami hata ni bata. Jadi hati-hati ya kamang akai nang siat turpuk tahun adong do HP berbirita nauli dipakai hatan itu hani asapa morahod dirina adong do HP ima aka panurirang pergak gapi. Alai Paulus mengatakan saya bukan seperti itu. Dak songoniau. Partohona doau. Berita nauli dona hubuan. Tuhamuna. Aka sisongoni bahkan hupatulak hami doi. Nang hujalo hami sisongoni. Ninna. Jaladang marlauk kubain hami hatani debata. Hasitongani do hupapatar hami. Gabi jongjong hami tadaun ni rohani saluhut jolma dia dupan ni debata. Jadi godang do perberita naulion mambahen dirina ubal gasiat debata. Bui demasai. Mana yang dibuat firman Tuhan untuk membuat orang lain percaya dan orang lain itu memberikan hartanya kepadanya. Tengok dikang ima na pengajar sesat na idokon ronama ajal ni portibion marga harta hei tapola huba bua margani na Jakarta papunguhamu masudi artamuna ipapungu sudi artane ruasnai tujabuni peditei ronama anon jam tudu jam sekian merpungu mahita ibagas coron nebana habe dang geraro hidut dong dang geraro akasongoni ma dang dihalomohon rohani Tuhani noni. Jala Paulus mengatakan saya bukan seperti itu. Hatani debatado na hubaritahon
haluaon. Songoni manang hita di tonga-tonga ni keluarga tabi. Asa unang pola tatulupi akan marsibuni-buni. Isarana yana kota mangulahon ulaut na dang tikos yan hata ni dibata iko paingoton ni sara na toras doi. Dang tikos mangulahon hata ni Tuhani di tonga-tonga ni parsiajaran na ikon paingoton ni natoras doi. Songon aka halak Kristen hita. Isarana yan akon melakukan kecurangan untuk mencapai pekerjaannya yang diinginkan, melakukan contek, menyontek, laho petuluson aka ulona di parsikolana di perkuliahanna, dang situlupannya kana dua-duai, akana marsibuni-buni doi. Apalagi manuhor nilai ni nasida itu lo pinatoras nem mabain tudo semi asai liak konon nilai A itu lo pimuse itu sudah menjadi kecurangan di hadapan Tuhan. Nang tungolu tahun ala perberita nauli do hita sudi di tonga-tonga ni ngoluta di tonga-tonga ni keluarga ta unang taula kecurangan, unang taula namar buni-buni akasi hailah honoton doh akan namarah kalakal laho pangaiton tungadulna maneng tudirina sendiri. Jalan molotung tertutup berita nauli nahu jami tahun hami dia kana lau magoroi tertutup. Lapatanna monomar jami tapi aun waing dison. Adong dona tertutup rohani halak mebegi jami taku. Dango lebih mana menangihon, dango lebih mana mebigi, apalagi memanangihon. Pahatok mamang padita, adang serapa nau naking, sejabu baga jakuh begi jamitami, ninna rupani di baga saruhana itu udah tertutup. Itu konsi Paulus di son jalan molotung tertutup berita nauli hujami tahun hami dia kena lau mago ini. Tertutup. Jadi artinya neng dohonon na tuhita terus kita memberitahon berita nauli tonga-tonga ning ngoluta nang pe ditulak kita ditulak berita nauli alai anggo hata ne debata terus manoktong tahatahon di bagasang ngoluta. Unang olo hita sumurut memeritahon berita nauli, memeritahon hadamioni, memeritahon hasit tongani nang pe ikon ditutup jolma, ditutup siparionna maneng pinggolna telinganya terhadap kita alai terus dohita memberitahon berita nauli. Ai buha haruha ai gudang do jolmaun dipapitung debatani portibion. Kodang dojolma gabe dao sian debata manang sia Tuhan Yesus Kristus mangula natikosi na mangula hasit tongani ala ni debata ni portibion. Ala niaha huria korin adong belga di gijangan imasada panobaon tu debata sileban. Jala narsida manobai mamora tong halahi. Hala Kristen buah adong duna pugus, adong namora. Adong na semangan di hati hai. Jadi boy doi gabe papitukon mata ta maneng mata ni halak korin di hati hai mardebatata iman Tuhan Yesus Kristus. Aroi ba Tuhan Yesus Kristus tahu. Mulai dari mana? Aku karo lihat Tuhan Yesus Kristus tahu mangan. Aku ngita roh tahu tu jauh nami boras. Iman tong pikiran yang keras. Hati yang keras. Ang ilaw debata tuau marang naha. Ngadong. Secara logika memang terterima. Habe halahan debata sileban ipabagio do tu hami. Dung law hami tu si gabe mamora doahu nebana. Jadi hamoraon itu akan membutakan kita akan kerajaan Allah. Molo gabe tu si hita marha porusa.
Molo gabi tu si nau marga tabereng. Siadupan ni debata. Dang namang orai gabi mamora. Alay unang ma. Boy hita, ulo hita. Di papitung debata ni portibion. Aka ahay arta. Aka ahay muse hasangapon. Aka ahay muse parianakonon. Unang ngolo hita di papitung gabi daw hita sian debata. Imana king di baga sa trupukta. Ay di papitung debata ni portibiodo pikiran ni akka na sa porsiay. Terus di papitung. Asa unang nasida di patiur sodang ni barita nauli. Taringot tu hasangapon ni Kristus. Jadi tantangan ni halak Kristen percaya kepada Yesus Kristus adalah debatani portibion. Ima, arta, hasonangan, do akalan nasing naik. Hidup bahen gurang do halak Kristen, dung mamora, dung sonang, nguluna, nang robe marminggu, manang martangiang pedang ulo. Ala dianggap ibana ini semua adalah hasil pemikiran saya, bukan pemberian Tuhan. Molo lao piau, na taba mamorau, ini mana? Bahkan gabi taba marpogos doau, ay gabi arong piliakon non. Molo masuk piau tu punguan non, masuk kau tu margaon, masuk kau tu hula-hulakon non, gabi tong do adong yuran. Jadi gabi moru, dop hamuraun, inna rohana, kurang dosongone. Nanguloy mana marsaor, ditutup dirina. Sian barita nauli mangulahon na denggan. Itu banyak yang terjadi di Jambi waktu pelayanan kami di si. Alung masa halak ruas ni Huria yang sudah memberi tanahnya menjadi hadirion di gereja. Alai ala so cocok ibana tu situana di si. Gabi situai nah so cocoki diangkat gabe uluan ido ibana dangbah iko pidda do garejaon sadarion sian tanokon ay tanokudon na ibana. Pada saat itu langsung tertutup dirina. Alani gumodang ibana dihuasoi rasa kebencian tu sahalak situa na gabe uluan di si. Sampai merpengadilan. Sampai sebelumnya masih parang-parangan. Aijo imana pareman. Dang boy itu tuh sudah gereja. Dang boy marbingku isi. Tapi dahamu sanon. Tanam na asing tapi dahamu ina. Ima salah satu contoh. Ima nari papitung debata sileban si malolongna. Yado hita rasongoni. Taigilian mambay nadinggan. Alay ala hurang pas di pakulingi hita. Tak kuliah bion. Ay hurang dinggan do huberang penyambut na itu iba. Hape sejabu ikon hupas hak don nonon. Jadi gabi gagal ibana. Di papitung. Ima wasone portibion. Alani hati-hati. Hita ay do hita dihuasoi debatan ni portibion sedetik seperti kian nautiki. Alai mulak muse tu jabu, mulak muse ibana, bah salah do hapiau ina. Alai ngasanga diului ima debata silaban. Di sima berengot tanaking turpukta di ayat 5, aidada dirinami hujami tahu kami Kristus Yesus do. Pisi maneng dasor ni HKBP ima memberitakan firman Tuhan secara murni. Itu HKBP. Secara murni. Menjamitai ruasi secara murni. Dan menjamitai ruasi asa gudang hamulaton na tupat ditai daw. Asa gudang pilihan na tu gereja daw. Hata ni debata dijamitahon asa paubahon roh. Paubahon ngulu, paubahon diri pikiran. Tu sido hita
di Jom. Ima didokon si Paulus pangidoan ni ibana jala di pabua ibana marjami tapi hami dang tu diri nami dang tu hami alai orang Kristus do hujami tahun hami jala porsia do hami Kristus sido tong namang alehon hanguluan tuaka perbarita nauli alani ima dia onam disipuli madisi di dia pihita mian terus mahita marsinodang itu dia ya onom debata madokon marsinodang hatiuron sian hahulomon jadi portibion naing holom doon adong covid adong ekonomi yang merosot adong aka cita-cita na gagal adong aka pergumulan na asing muse di tong-atongan ni ngoluta alai di dokom marhiti-hiti turpuk taon tok tong mahita marsinondang berikan cahayamu untuk menerangi ngolu taon na dihukupi hahulomoni sarupa madohok korin naking nang dikelilingi oleh batu yang keras orang-orang yang sesat orang-orang yang tidak percaya kepada Tuhan tetapi kita harus tetap memiliki cahaya terang yang daripada Tuhan kita Yesus Kristus. Ibana dopatiurhon rohanami. Yesus yang menerangi hati kita. Pikirata. Pabisar perbinotuan. Dipasangak debata di bagasan bohine Kristusi. Jadi turpuk tahun paingotom ala naung ditobus Tuhata Yesus Kristus dohita ganup marsada-sada. Diodol homa ditikyon naposo ni debatado hita salhutna satia mahita tuibana ilo turpuk tahun naposo ni debata na satia hita pe ruas na satia naposo ni debata na satia laho mabaritahon barita nauli sekalipun itu di dalam kegelapan sering do tabige ima di patorang di Bibilon adong gambar ikan ate ikan bibil mo na arong teh gambar na era ikan di mana sono budi ay surat desi iktus artinya gambaran bahwa setiap orang Kristen yang hidup harus seperti ikan di laut walaupun airnya asin tetapi ikannya tidak akan pernah ikut asin. Nang pehita mian di haholoman ni portibion ala yang go hita terus do hita gabe marnodang marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin martangiang mahita. Tuhan Jehovah debata amanami mau lihat tema Tuhan didingkan di basam tari parhatam Tuhami di bakasan tikyon na paingoton hami nong tinobus mudu hami gabi akka naposom na martohonan songon pajuon nami ganu marsada-sada tohonan songon ina di tonga-tonga ni keluarga ama di tonga-tonga ni keluarga yanakon di tonga-tonga ni keluarga songon indang akka pakubasi di huriam di leoko memang tohonan ima tohonan mabaritahon barita nauli alai saluhunna Tuhan hami dang adong naubalgasian hami sudido hami sarupa dia dupamu imale Tuhan laho mabaritahon barita nauli nang peholom ngolu di hasyanganon nang pesusa perngoluan di tanoon alayang go hami torus do marsinodang mameritahon barita nauli ala na tinobus mudo hami jalanunga di soloton ho tu hami ima toddi porbadia tunggabe aguan ho sape hami ala ni haporsiaon nami tu ho ulahon nami doi asa ido pajuomo diaka na porsia urupi mahami Tuhan manakasi perdalanan ning ngodu nami unang marlaok dosa hami unang hului hami debatani portibion ipakulingi hami unang ulahon na dinggani ninna alayanggo hami saya torus do patuduhon
ima sinodang nami laho mangulahon ulaon na dinggani. Tuhan debata ama nami ido gobaran ni na poso na satia dia dopamu. Dang holan di barita satia dohami. Dang holan di jamita satia. Dang holan di haruason maride satia. Alai terida doi sian pangalahu nami ganup marsada-sada. Imalai Tuhan todime mana mengurupi hami. Asanggiat hami gabe hatiuron di tonga-tongane hasyanganon. Di tonga-tongane keluarga nami. Ulaon nami nanang di dia hami. Mula-ulaon dohot maringanan. Asimaroham Tuhan. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Jaloma pujian namion. Amin. Maride mahita. Ikon hobas mangurupe akan awalei Jala burcu makobas Sesomon tuatai Tiur masinonda Idoni igil di Jesus Toptong marsinonda Panundang doa tutur Tatangya koma peliata martangiang mahita Ali debata manami na di banua gijang Odo aroroan ni salut silihol-lihon na dinggan Do nasaw libasa na moliutus Upasat tami masalam itu hami pilihan nami tuho Sejalom may gabi uwa na husus di jolom Pasu-pasu may jalaramoti Asa parhasyang hami pilihanon Pati bulhon harajam tonga-tonga ni huriam Do di portibion Buhay marohan nami marhiti-hiti todim Asalam tadahami godang ni sililom itu hami Asalam girgir hami madok mauliati tuho Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami Amin. Aliyaman nami na di banua gijang Say pinarbadia mangwarmo Say roma harajom mo Sa saut malam maroham di batongon songon na di banua gijang Leo matuhami sa rohanguluan siapari Sesa madusa nami sompanesa nami Di dosa di dongan na mardusa tuhami Unang hami tugiyon tu pangujunan Palua mahami sian pangako
pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asirohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaurhom madamena tutodi munabe. Selama hari Minggu madita